誠にありがとうございました。またのご乗船を心よりお待ち申し上げております。本日はありがとうございました。We have just arrived at Himeji Port. Please check once again and be sure that you have not left anything behind. Thank you for sailing with us today.